Lub xov tooj Samsung S24 Ultra kho duab tau zoo nkauj kawg li na. Nim no koj muab daim duab kaum qhab cia ces no koj mus xaiv daim duab es phaj las es nyob rau nram qab na, ces koj muab daim duab ntawd kaum cia coj los tso rau ntawm no xwb ces koj kho tau yooj yim heev li na. Koj muab rub loj rub me rub li cas los tau tas nyob ntawm koj nyiam. Ces ua yam li kuv ua ntawm no, koj qaij mus qaij los ua li cas los tau nyob ntawm koj nyiam xwb, ces kho kom tau li qhov koj xav tau ces koj mam li muab nws tso zoo nkauj ces koj mam li kho hais tias xim dab tsi ua li cas kom zoo nkauj rau koj nyiam ces ua li kuv ua ntawm no xwb na. Qhov ntawm no ces koj nyiam tso kom teeb ci teeb loj thiab qaij tav qaij ntsug li cas los tau tas li na. Nyob muaj cov nyob rau hauv, cov hauv kuv sim ntawm no. Cov ntawm no ces koj mus tso rau qhov atanomat nws kho xeem kho nram qab kho li cas kom nws zoo zoo nkauj los tau tas nyob ntawm koj nyiam xwb na. Ua kom tau li qhov koj xav tau ces koj mam li npas thwm lawm xwb. Ces kuv tso rau qhov atanomat no xwb. Ua raws li kuv ua ntawm no xwb zoo nkauj kawg li. Yog tias leej twg tsis tau txawj ua no los kawm daim video no ua nrog kuv pais ua ke na. Ces ua tau zoo nkauj li no na, ces daim duab no nyob tau nram qab li no, muaj nram qab zoo zoo nkauj yam li daim duab no na, ces ua tau li no ces nyob ntawm koj xav sau ntawv xav ua dab tsi xav teb nruab tso sticker rau los yeej tau ib yam nkaus muaj tag nrho rau hauv no na. Ces kho koj kom pom qhav pom tseeb li cas los muaj tag li thiab. Ces ua tas li ntawd ces koj mam li nyem npas thwm lawm xwb ces tau li no lawm xwb nawb, zoo nkauj kawg li os. Kho tau los ces no nws yeej pom qhav qhab zoo yam no na. Ua tsaug nej lub sij hawm los saib kuv os.